Phadi chừng tini sawin malayana je Jisu khristo no hamsanai bo bahai te bo tamo khlai omonoti chừng tini nalayana au chừng kabongma joro baksa no nugo elambak poriwi manya suriwi malaya surima thairgo thangi malaya bini kokno khnai malaya omorok tamani bagiba soikobui kokhe omohai aborok Jisu no hamjago khunmani abo khukbai simise ngsibo te Jisu no hamjago khunmani tamo bosawi se manyako nangale bahai phadi omonoti chừng wanchulaya chừng elambago nulayo johon beremrem chibrui butang tangchiba norok ano hamjake ani kongma khananai jon naike srai je Jisu khristo no hamjaknai bo bahai ke surimani thairoko thangyawi tongi mannai te bahai ke sungsani samung humung rogo le paileya hanai sawi tongi mannai ang sananaya je samung humung taklai di nei je Jisu khristo no hamjaknai borok bo kaigoni kokno hamjagai masma porinai eba masrengnai tamni hinba bini bagai omono chamung gotor ani bo wansukjak khanawi tongnai takukde bo kuksong phadi chừng Jisu no bwskango tani oi o sungsaro tonglayana omo sungnangthung kaitano jotona hamri khlaitang hambai